Bismillahirrahmanirrahim. Ats-tsani ghaslu wajhihi, qala ta'ala, "Faghsilu wujuhakum." Wa huwa tulan ma baina manabiti sya'ri ra'sihi ghaliban wa muntaha lahyaihi, ai akhirihima, wa humal azmani alladzani alaihimal asnanu sufla, wa ma baina udhunaihi aradan, li'annal muwajahata ma'khudha minha al-wajhu taqa'u bidzalika. Wal muradu zahiru ma dzukira, id la yajibu ghaslu dakhilil ain wa la yustahabbu, wa muntahal lahyaini minal wajhi wa illam yashmalhu ibaratu. Fa minhu maudhi'ul ghamam wa huwa nabata alaihi sya'ru minal jubhati wa laisa minhu maudhi'ul sala'i wa huwa man hasara anhu sya'ru min muqaddami ra'si, wa anhu ihtaraza biqauli ghaliban. Wa kadza ta'rifu bil mu'jamati ay maudhi'uhu minal wajhi fil asahi li muhadzatihi bayadal wajhi, wa huwa ma yanbutu alaihi sya'rul khafifu baina ibtida'il idhar wa naz'ati, ta'tadu nisa'u wal asyrafu tanhiyata sya'rihi liyattasi'al wajhu. Jadi, wudhu na padum-padum boh rukun, yaitu nam boh rukun. Rukun yang pertama adalah niat. Memang lam kitab nyoe ibarat dengan fardu. Nyang geumurut, geuh lé Qurtubi sideh, geumurut dengan fardu adalah rukun, nah. Wal murad bihi raudhatu arkanihi, dan geumurut dengan nyan lé kitab Raudhah akan rukun-rukunnya. Jadi rukun wudhu nyang keu fardu wudhu. Sabab nyoe termasuk dalam ma'ad wudhu, dalam juzuk wudhu. Buet-buet nyang kon syarat wudhu. Syarat wudhu nyang pertama, ilée ié beumutlak, nyang keudua beutanyakén, deungon na ié, walau dhannan, deungon ijtihad, dan hana manék syar'i, hana meuhi, that syarat-syarat wudhu, hana manék hissi, hana anggota, apa, hana nyang meuhalang anggota bak badan teuh. Ha. Nyoe syarat jih. Jadi, nyang peureulée geupeugah, nyoe nyang geupeurintah di sinoe fardu adalah kon syarat, tetapi rukun wudhu. Rukun nyang pertama kali geupeugah niet. Pakriban cara taniet nyang ka bermacam-macam, na nyang niet wudhu, niet fardu wudhu, niet rafa hadas, nyang kali geupeugah niet-niet di likot. Niet istibahah. Muftaqir ila turin, niet ada fardu wudhu, niet wudhu, niet fardu wudhu ataupun niet wudhu. Jadi mandum-mandum nyoe kali geupeugah likot. Cara-cara niet wudhu. Inoe geutamong dalam rukun nyang keudua. Nyang keudua daripada fardu wudhu adalah rhah mukanya si mutawaddi. Keu dalil rhah muka nyoe, kheun Allah Taala dalam surah Al-Maidah ayat 6, "Faghsilu wujuhakum." Maka basuh olehmu akan muka-muka kamu. Makna jih, muka-muka maséng-maséng kamu. Keu tanyoe na tarhah ubena muka ureuëng mandum hana. Jadi, rhah muka maséng-maséng kamu. Jadi geujamak muka lantaran iktibar le mukhatab. Keu le muka bak sidroe-sidroe mukhatab. Nyang geukhitab geutanyoe ureuëng Islam mandum, nyang geuyue rhah muka geutanyoe mandum. Maka lantaran geutanyoe ramé, ramé muka, beujamak teuh. Teuma teuh nyang kheun muka. Oh na batasan muka. Bak peugah idéh nyang keudua rhah muka. Dan dianya muka nisbah panyang. Mana panyang? Panyang ureueng. Tadong tanyoe wateuh miyueb kan? Jadi tulan yue wateuh, walaupun ureueng bulat muka hana panyang. Ureueng bulat muka hana panyang tahu, dua panyang. Keunoe wie senti, wateuh senti paih muka. Memang kebiasaan muka panyang dari ateueh miyueb. Niet muka moto nyang panyang wie, ya. Muka moto panyang wie, ya. Nyang muka ureueng panyang wateuh kebiasaan. Maka kheun tulan kebiasaan meunan. Debat-debat tu ureueng buntok muka dah kheun panyang. Nyang panyang bak kebiasaan tu. Aduh, yuk wah, wateuh tulan. Barang di antara manabiti sya'ri teumpat timoh ulèe. Teumpat timoh ulèe, ya kan? Ha. Meunyoe lam matan teumpat timoh ulèe. Tamat lam syarah sidroe tu kan teumpat timoh ulèe, teumpat timoh bulèe-ulèenya seorang. Ya, teumpat timoh bulèe-ulèenya seorang. Dah ya kheun bulèe-ulèe. Oh. Rambut. Jadi bulèe-ulèe itu, oh, teumpat timoh, oh. Jadi di antara teumpat timoh ôknya seseorang pada kebiasaan. Ha, nyan kira kaliban. Ureueng nyang biasa pat timoh ôk. Ha, kan? Oh, bak ulèe. Bak ulèe nyan teuntang telepon. Eh? Bak ujong talak kan? Ha, nyan bak timoh ôk biasa. Peue peureulèe peugah meunan, meunyoe ureueng museulah timoh ôk nyan ka keudeh. Nyoe nyan lam lapang nyan ka muka. Sabab nyan kon timoh ôk bak kebiasaan. Walaupun gobnyan hana timoh ôk inan. Nyan timoh ôk gobnyan keudeh bak teungoh ulèe. Ma ureueng meubulèe-ulèe, ureueng nyan, keunan. So, nyang timoh brat bulèe keunoe. Ureueng timoh brat bulèe keunoe. Nyan gobnyan muka ka inoe, pak cit bak biasa gob timoh. Gob teuntèe biasa. Ha, jadi timoh ôk nyan hana kira. Jadi timoh ôk ureueng brat, timoh ôk dho hana kira, timoh ôk ureueng brat lam hana kira. Ya kira bak biasa timoh. Ha, bak biasa ti. Meunyoe geutanyoe bak biasa timoh, ha, keupah ju bak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe brat timoh dalam, payah tarah muka, ubé noe sagai. Bèk trok dalam. Meunyoe brat timoh ôk keunoe, payah tarah muka, beuleubeh. Nyan terpenting keudroe teuh. Nyang biasa ureueng pat timoh ôk. Nyan sehingga kheun ma baina manabati sya'ri ra'si ghaliban. Kheun ghaliban. Walaupun kata-kata ghaliban ni diperdebatkan dan jawab tu. Nyang ka laén lé, hono surah geutanyoe ilèe. Ha. Jadi, watèe ka lagèe nyan, kait ghaliban adalah peureulèe, kan? Kait ghaliban peureulèe untuk peuteubiet ureueng nyang timoh ôk u dalam ngon ureueng nyang timoh ôk u luwa. Ureueng nyan hana muktabar nyan muka, nyang muktabar pat biasa gob timoh ôk. Nyang empat, jadi kait ghaliban nyan mesti beuna. Wa muntaha lahyaihi, dan ujong dua boh tuleueng jungkanya seorang. Ujong dua boh tuleueng jungkanya seorang. Ujong dua boh, dua boh ujong. Dan bermula keduanya, itu dua boh tuleueng allazi nyang itimoh di ateueh keduanya tuleueng oleh gigoe-gigoe yub. Nyan tuleueng jungka kheun. Ha, ya, tuleueng nyoe. Pat ujong jih? Yoho. Meusapat ujong. Uram ni, bak punyueng. Ka bak punyueng sinoe uram. Pokok jih nyang timoh igoe teuh, timoh igoe. Ha, nyang ujong keduanya. Jadi keueng. Nyoe sebenarnya keueng kan? Keueng. Wa ma baina udhunaihi ardan, dan barang di antara dua boh punyuengnya seorang nisbah linteung. Meunyoe linteung dari punyueng nyoe, punyueng nyoe. Dari punyueng nyoe, nyoe keu watadu, pat watadu ka teuma punyueng, punyueng watat keu labang punyueng. Peue tanyoe kheun, peue takheun nyoe? Nyoe, peue? Nyoe watat bahasa Arab. Watat bahasa Arab. Ureueng geutanyoe aneuk punyueng. Peue labang punyueng. Peue tupang nyoe? Nyoe labang punyueng. Watat ka labang. Nyan di antara tunyueng. Pakon? Li'annal muwajahatal ma'khudha minha wajhul taqa'u bidzalika. Karena berhadapan yang dipahamkan daripadanya berhadapan ada kata-kata wajah, ataupun yang diambilkan daripadanya berhadapan ada kata-kata wajah, jatuh ianya muwajahah berhadapan itu dengan demikian. Ya, biasa watée tameuhadap-hadap ureueng nyang keu deuh. Deuh nyang geukalon lé ureueng jih. Geutanyoe deuh takalon ba baina uzunain gobnyan, dan di antara teumpat timoh u dan keueng, u yup keueng ka kureueng deuh. Ujong keueng ka. Maka muwajahah nyan keuh geupeucok kepada kata wajhu. Jadi wajhu geumaksud daripada muwajahah. Geucok daripada muwajahah. Awai muwajahah lé, muwajahah berhadapan. Peue nyang berhadapan, atra nyang menghadap-hadap watée berhadapan, nyang keu wajhu, nyang keu muka. Jadi nyan. Jadi nyang geucokkan daripada muwajahah akan muka. Jadi jeuet takheun muwajahah maksud mén lafai wajhu. Di wajaha, yuwajihu muwajahatan. Berhadapan ianya seorang, lagi-lagi akan berhadapan dengan seorang, berhadapan. Ya, muwajahah. Berhadapan dengan peue? Bil wajhi, dengan muka. Menghadap-hadap dengan muka. Maka geupakai tu lafai wajhu. Maka oleh karena nyan pada uruf, muwajahah nyang terjadi lafai wajhu, sedangkan wajhu nyan nyang terjadi watée biasa ureueng, maka geucoklah batasan wajhu untuk geuurai inoe. Nyang lagée geumeukeusut di sinan, yaitu di antara teumpat timoh biasa dan ujong jungka, dan di antara dua boh punyueng. Nyang geupeutamong treuk, oho ya ilop treuk, teuh-teuh ya ilop keunan. Sabab pakon tapeugah? Sabab treuk watée kheun di ateueh meuyueb nyang bataih, wie uneuen nyang bataih. Keunan sampéng-sampéng nyan. Ha, keunan sampéng-sampéng nyan ho tapeulop. Maka geujeulaih treuk keu ho itamong. Toh itamong, toh hana itamong lam muka. Meunyoe nyan batasan jih. Di dalam masalah qauluhu al-maqsud minhal wajhu. Alladzi hiya sababun fi tasmiyatihi bidzalika, la bi ma'na istiqaq nahwi. Sabab nyang kheun mustaq bak ulama nahu adalah, ha? Geucok bak lafai masdar, kan? Geucok bak lafai masdar. Lafai inan geucok, makna inan geucok. Ha. Di sinoe kon geucok lafai muwajahah. Sabab ka luwah lafai nyang teucok ngon lafai nyang geucok. Muwajahatun wajhu. Biasa meunyoe apabila darbun daraba, yadribu, cok inan, madrubun, leubeh luwah lom. Ha. Nyoe hana itamong lam istilah istiqaq bak nahu, karena istilah istiqaq bak nahu na sebab-sebab sehingga laén-laén makna jih, makna hana mubah. Sabab nyoe istiqaq bak nahu adalah mubah treuk zameun mantong ataupun mubah treuk posisi, adapun diri makna hana mubah, lagée poh. Mubah kepada posisi ureueng nyang keunong poh, ureueng nyang keunong, nyang teumpat ipoh, ureueng nyang makna poh teutap na sinan bak mustaq mén, bak mustaq. Sedangkan di sinoe, wajhu nyoe hana, peue kheun, hana mengandung makna muwajahah. Peue cit makna sinan geucok makhud. Makhud leubeh luwah daripada mustaq. Nah, meukeusud deungon makhud di sinoe, lafai wajhu geupakek keu muka karena seubab jih, muka nyan geucok, peue kheun, karena seubab jih lafai muwajahah, yaitu berhadapan. Berhadapan, tameuhadap-hadap ngon muka. Geucok lafai muwajahah nyan, geucok lafai wajhu untuk geupakek alat meuhadap-hadap. Jadi nyang keujeuet kheun, makna makhud adalah seubab untuk keupeunan wajhu keunan. Sebab geupeunan wajhu keunan lantaran muwajahah nyang geugata nyan. Lantaran muwajahah dengan ma baina, ma baina sajo, maka geupeunan treuk wajhu keu ma baina nyan. Nyan makna makhut. Kon makna isytiqaq istilah nahu. Nyoe isytiqaq istilah nahu geucok bak lafaz nyan tu geuubah kepada dhamun. Lagée darbun, daraba, ka ismu po, yadribu, gohlom ismu po, darib, ureuëng ismu po, madrub. Ha. Jadi nyang makna jih bunoe tetap na sabe. Ha. Nyoe ada ka jeuet keu makna peue? Hana hudus lé, hana hudus lé. Wajhu kan ka lheueh hudus ka isim. Ka subut, subutiah peue kheun, kejadian lé. Sedangkan mustaq adalah kejadian yang berubah kepada dhamun. Ya, maka di sinoe hana kejadian nyang ka jeuet keu nama benda, ka jeuet keu nama, cuman geupakée nama benda nyan dengan lafaz wajhu lantaran kalon bak muwajahah. Ha, keu nama makhut, berarti makhut dengan makna peue asal pemakaian jih ataupun peue sebab penamaan jih, sebab penamaan jih. Bukan makna makhut inoe dengan makna mustaq. Ada di tempat yang lain lagi peugah cit makhut dengan mustaq memang lebih luah makhut. Makhut ada hana syarat-syarat isytiqaq ka dibolehkan. Ha, dengan sendiri na muwajahah mantong, na wajhu, na wajib hak habéh. Nyang makhut. Tapi biasa wajah tasniyah hanjeuet keu landasan hukum, ya. Hana, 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 hana landasan hukum. Cuma di sinoe, nyoe keuh untuk batasan jih. Untuk geupeudebat batasan jih, nyang kira-kira bak ureuëng watée muwajahah geupeunan wajhu, maka pat oh na muwajahah. Ha. Oh baina-baina bunoe. Ha, maka nyang keu oh na batasan wajhu, sabab hana batasan bak huruf. Meunyoe hana jeuet keu manzilah hukum, bila na makna droe bak huruf, bila na makna peungeubatasan bak huruf, nyan meubaru hanjeuet lé. Sabab inoe syarak ilée na makna bak syarak. Lafai jih na makna bak syarak. Nyan hanjeuet pakai ata laén, huruf hana pakai. Hana lafai, hana lafai syarak. Ka keuh lafai huruf. Hana huruf, lafai lughat. Hana lughat. Nyan. Hana makna lughat, baru geupakai perumpamaan nyang laén, perumpamaan-perumpamaan nyang laén. Lagée wajah tasmiyah inoe. Pakai nyan na hubungan. Kiban? Na surah Salah saboh ayat inan bak lôn, kan. Wajahah nyan mungken dua droe ureuëng mandum keue nyang dari muwajahah makna dua, meukeue dua, geucok teuk wajah dari muwajahah. Geucok lafai wajah. Geucok lafai wajah dari berhadapan ureuëng, geuboh keu muka. Ya. Keu muka, keu juzuk badan, keu juzuk anggota ureuëng nyang berhadapan, kan? Pakon teusalah, man? Muwajahah di antara dua droe ureuëng, sabab hana mungken muwajahah sidroe ureuëng. Ina muwajahah sidroe ureuëng. Berarti muwajahah. Lagi muqatalah. Kan? Muwajahah berhadapan-hadapanan. Jadi muwajahah dua droe ureuëng, berhadapan dua droe ureuëng, makna jih meutatap muka dua-dua orang. Dua orang bertatap muka. Watée kalon bak bertatap muka dua ureuëng nyan, nyang na batasan muka nyang deuh watée bertatap muka, tanyoe nyang deuh takalon antara ureuëng jih, antara punyueng ngon antara keueng ngon nyoe. Di gobnyan pih meunan geutanyoe. Maka pakai teuk lafai wajhu ubé nyang deuh watée muwajah, wajah nyan wajah tasmiyah meunan. Wal muradu zahiru ma dzukira. Dan bermula meukeusud dengan ma baina, ma baina bunoe, ma baina manabiti ra'si wa muntaha lihyah, dan wa ma baina udhunai, nyan nyang lahé atra nyan mandum. Nyang hana teusöm, nyang kon lam ruhueng. Nyang kon lam ruhueng. Karena hana wajéb rhah di dalam mata. Wala yustahab, dan hana meugeusunat pih. Nyoe pat laén sang bal yukrah, ya. Na buah haram. Di dalam, ha. Bahkan meukruh lantaran mudarat, mudarat. Sehingga bak mazhab Malik, dalam mata nyan geukira lahé cit, tapi hana wajéb rhah cit. Itulah. Ha. Hana wajéb rhah. Mata dak tadong mazhab Malik that, hana wajéb rhah di dalam jih. Beuthat nyan memang kira anggota zahir, yang zahir mata kira. Tapi hana wajéb rhah lantaran ka meularat. Jadi, geutanyoe hana wajéb rhah lantaran dalam. Beda. Wajéb teutap hana wajéb rhah. Ha, Syafi'i hana wajéb rhah kan, kon lahir mata kan. Di Imam Malik hana wajéb rhah lantaran meularat. Nyan kira lahir mata, lahir anggota, lahir muka, si tabadi tabi ureueng teubleuet kan. Kan mata buka kan, wajéb. Ha, wajéb cit. Peudeh cit dak ureueng muda. Ya, tapet itu. Eh? Tapet itu. Tapet itu bak muk. Nyang hantu bak muk, nyang kubinah je pet berarti pet bèk brat. Bak peuruh kheun bak nyang wajéb boh nyan. Bak ék duek ék mata nyan lah. Iduek ék mata nyan ka wajéb boh. Nyan keu maka sunat nyilak-nyilak kan. Sunat nyilak bak iduek ék mata nyan. Nyoe hana ék mata, meunyoe ka na ék mata, ka wajéb nyilak-nyilak nyan kan. Wa muntahal lahyaini minal wajhi wa illam yashmalhul ibaratu. Dan termasuk dalam muka lom ujong dua boh tuleueng jungka bunoe. Ujong dua boh tuleueng jungka nyan termasuk dalam muka jih. Dan bermula ujong dua boh tuleueng jungka itu termasuk dalam muka, walaupun hana dicakupi akannya oleh ibarat. Nyan kewajiban Jalaluddin Al-Mahalli. Sabab watée kheun ma baina, barang di antara. Lagée barang di antara pusat ngon teuôt, nyan hana rôh pusat, hana rôh teuôt. Meunyoe barang di antara teumpat dan ujong nyoe, berarti ujong nyoe hana rôh keu muka. Dalam jih sagai hana rôh keu muka. Nyang ka hana cakupi lé ibarat. Hana cakupi lé ibarat. Tapi oleh Jalaluddin Al-Mahalli geupeupasti nyang bahwa nyan itamong cit muka lam muka. Peue makna itamong? Berarti rhah nyan kon ma la yantimu bihil wajib, cit rhah wajib kan? Watée nyan baru la yantimu wajib. Jadi uyueb nyan la yantimu wajib. Nyoe wajib nyoe. Nyang leumiek nyoe nyang la yantimu wajib berarti. Meunyoe ujong nyoe mantong wajib. Maka ureueng inong tu, meunyoe deuh leumiek kan? Wajib tutup nyoe. Ka. Termasuk lam muka dan bermula dua boh ujong tuleueng jungka itu geukira muka walaupun hana dicakupi akannya oleh ibarat. Man sikalon. Kadang-kadang na cara geupeulop. Hana, hana. Kiban? Kulét. Kan ka lheueh buah wal muradu zahiru, kon dalam jih, kon tuleueng. Nyang deuh takalon daripada jungka nyan teuh. Kon dalam jungka, tapi kon bak teumpat itamong igoe, sabab tuleueng jungka kan tuleueng teumpat itamong igoe. Teumpat teusuk igoe, teumpat teubiet igoe, nyan pane deuh takalon, murit jih kon jih. Peue jih zahir, zahir jih ka teuntèe kulét. Ibarat, makna ibarat inan hukum kalimat wajah. Ya. Keu lôn karya inoe kan. Cara terjemah, cara peureukheun, cara syarah menguraikan matan, nyoe Imam Ibnu Hajar lam Tuhfah keudeh-keudeh tahta likot. Ma baina manabiti sya'ri ra'si ghaliban wa tahta muntaha lahyaihi. Ini nyang geupeugah teuh inan. Fahuwa minal wajhi, jih tamong lam muka. Sabab ma baina bunoe di antara ayub jih, keudeh-keudeh. Jadi nyan cara peutamong berarti. Hana itamong ibarat bila hana tateugedi mudhaf. Meunyoe ka tateugedi mudhaf, ka itamong lam ibarat. Contoh, ureueng laén pun na peutamong lam ibarat. Nah, Ibnu Hajar peutamong lam ibarat. Pat geuh di likot muntaha, keudeh-keudeh tahta. Tahta keudeh-keudeh. Nyang kalon. Ha, kalau laén cara peusyarah kan. Meunyoe nyoe geupeugah laju, muka nyan muntaha lahyaini rôh lam muka, walaupun hana icakupi lé ibarat. Maka ibarat jih fardu takdir. Jadi ma baina itu wa tahta muntaha lahyaihi. Jadi hana dicakupi ibarat. Walaupun na cara peutamong dalam ibarat, mangat icakupi lé ibarat nyan dengan tateugedi mudhaf di likot jih, tateugedi zaraf di likot jih. Peue tateugedi zaraf? Tahta. Jadi, ma baina manabiti ra'sihi, manabiti sya'ri nyang keudeh-keudeh cit. Ghaliban wa tahta muntaha lahyaihi. Sabab muntaha lahyaihi memang ka itamong lam muka, hana khilaf. Meunyoe idéh meunan, inoe geutamah keu wa tahta muntaha, wa illam tasymi'u. Muntaha kalau na idéh likot. Sesuai dengan ibarat meunan. Kan, ibarat teutap lagèe nyan. Ibarat hana rubah. Nyang ibarat matan wa muntaha lahyaihi. Cuman cara pensyarahan jih laén-laén. Oleh Ibnu Hajar, di likot muntaha geutamah laju tahta. Watèe geutamah tahta di likot muntaha, hana peugah lé muntaha nyan ka rôh keudroe lam muka. Sabab deungon geudi tahta, muntaha nyan ka rôh keudroe lam muka. Sabab batasan jih di antara teumpat timoh dan antara di miyueb nyoe. Di miyueb keueng jilakeuen. Muntaha nyan keueng, walaupun treuk na laén lom, nyang keueng treuk nyang toh. Ha, treuk. Inoe sabab muntaha ujong nyoe kana ruhueng lom. Ya. Peue kheun nyoe? Bak ruhueng. Bak ruhueng nyoe, ya, tamong lam zuknun tu kan. Kosong nyoe. Nyoe rôh cit teuma droe muntaha nyan. Hana teuhina keunan cit muntaha beserta ma bainahuma. Muntaha beserta ma bainahuma. Nyang tamah lom nyoe seubra. Nyoe seubra ibarat lagèe nyan jih. Ha, cuma nyoe matan cit ka geupeugah cit. Kih keudroe laju, ya, hana payah peugah panyang-panyang that. Antara teumpat timoh, oh, ngon keueng, keueng, yue tah keueng. Peue na ruhueng inan, peue tuleueng nyan, neujeulahkan keudroe laju. Maka syarah geujeulaih. Maka syarah geujeulaih haba matan. Nyang surah teutap matan lagèe nyan, syarah lagèe nyan cit. Man syarah nyoe peureulèe geupeuluah haba matan, haba matan ringkas. Di antara teumpat timoh, oh, ngon keueng, ngon ujong nyungka. Hai ujong nyungka nyan kana lapang di sampéng nyan, peue rôh lam muka. Hai atra di antara nyan dipeurôh. Hi ka lazem rôh laju. Man muka nyan hana rôh lam muka, kiban hana rôh. Man peue cit di antara muka, tamah keudroe keudeh. Tahta kheun tamah ataupun peue nyang tamah. Jadi, nyoe keuh masalah wahai lôn. Tetap syarah, laén-laén cara. Laén-laén cara watèe geupeulah. Sabab watèe geukalon ibarat-ibarat para ulama, teutap keu nyoe rôh lam muka, maka geupeutimang keu ibarat Nawawi. Ha, nyoe keu nyoe ho taba. Ha, meunyoe Jalaluddin Al-Mahalli geutamah gobnyan. Berarti keu nyoe rôh lam muka cit. Walaupun lam ibarat Teungku hana rôh. Meunyoe Ibnu Hajar ka lagèe nyan, peuduek ju tahta di kok nyan. Nyang tamong ju keudroe, keu nyan lam muka. Nyoe cara uraian, cara uraian. Lam surah ata lagèe nyan, Ibnu Hajar lagèe nyan surah, Jalaluddin Mahalli lagèe nyan surah, Nawawi lagèe nyan tu, lagèe nyan surah, walau geupeugah meudeh. Nyoe cara peugah, cara peulop. Meunyoe bak muntaha lahyaihi tateugedi tahta, tatamong. Meunyoe bak manabiti ra'sihi tatamong, na payah teugedi. Fauqa. Manabiti ra'sihi. Manabiti ra'si geupeugah teumasok peue nyan ma la yatimmu wajib berarti jih. Hana payah peutamong, hana payah geudi fauqa. Kan hana geudi fauqa. Sabab jih memang hana rôh, hana rôh lam ulèe. Tetapi cara jih untuk menyempurnakan. Itu mungkin na ukeue kadang. Nyang muntaha lahyaihi tatamong ma la yatimmul wajib. Kon, nyang keu kon. Ha, sabab uyueb nyan nyang muntaha wajib. Payah keuneuk leumiet bacut, ma la yatimmu wajib. Sabab nyan tamong lam muka. Nyang keujih keuh, watèe geusyarah nyoe kan geukalon pendapat-pendapat ulama laén lam kitab laén. Berarti nyang penjelasan kitab laén keu nyan. Maka geupeutanggong lagèe nyan inoe. Inoe hana kita, hana gedi-gedi kan fauqa kan? Ma baina fauqa manabiti. Berarti manabiti sya'ri nyan ka sya'ri ra'si, ka ulèe. Mana sya'ri ra'si? Mana ulèe, timoh bak ulèe. Bulèe timoh bak ulèe. Berarti nyan ka ulèe. Meunyoe ulèe ka muka. Gampang kan? Sabab ulèe saboh anggota wajéb, muka saboh anggota wajéb. Ada keueng nyoe keu anggota wajéb, hôi lop, keueng tamong lam muka. Maka takalon penjelasan-penjelasan ulama, keueng nyoe tamong lam muka, walaupun ibarat teungku hana roh keueng Jalaluddin Al-Mahalli. Meunyoe kheun Ibnu Hajar, meukeusud deungon muntaha lahyai, tahta muntaha lahyai. Jadi, keueng nyoe tamong sebagaimana nyang ka geupeugah lé ulama-ulama laén. Jadi, nyang peureulèe lôn peugah hana khilaf ureueng nyan, cuman pada ibarat mantong dan pada menguraikan ibarat mantong. Faminhu maudhi'ul ghamam. Faminhu maudhi'ul ghamam. Wa huwa ma nabata alaihi sya'ru minal jabhah. Dianya maudhi'ul ghamam, tempat ghamam, tempat timoh, tempat kheun ghamam. Kan tempat sulah, tempat sulah dalam salah, tempat ghamam, tempat talak, ha, ghamam, tempat rata kruk-kruk sabe. Oh, enda kruk-kruk, oh, timoh bak talak. Dianya ghamam, itu ma nabata alaihi sya'ru minal jubhati nyan. Dho nyang timoh ôk nyan ghamam. Putra pasai tanyoe nyan. Dho nyang timoh keunoe, meunyoe nyang u dalam sulah, nyang meucidat keunoe, nyang timoh ôk keunoe, putra pasai tanyoe nyan. Nyang ghamam keunoe nyan. Nyang hana pasai tanyoe, hana makna khusus, ya. Hana makna khusus, ya. Masa bahasa Indonesia putra, putra keunoe, periksa lé. Jeuet bahasa. Ha? Kan hana bahasa khusus tanyoe. Tan na lagèe gasien bahasa tanyoe, tapi bahasa tanyoe biasa kaya. Kaya bahasa tanyoe, tapi na nyang gasien krek-krek, ya. Ti hana lam mana, hana lam mana pasal tanyoe hammam. Lughawi tu ya awan ya. Awan. Lughawi tu. Oh, ghamamon, ghamamon, ghamam, awan, awan. Nyoe ghamamon hana lé. Nyoe ghamam kon awan, ghamam, ghamam kan. Nyoe ghamamon, ghamamon. Nyoe hana lé kan? Hana lé. Ghamma mengikuti. Meunyoe makna droe nyang dikrut dan makna ghamma nyang geupeugléh-peugléh, ya. Barang nyang timoh di ateueh nyan bulée daripada dhoe, nyan maudhi'ul ghamam kan. Teumpat itimoh bulée dhoe, basa tanyoe. Maka teumasok lam muka teumpat itimoh bulée dhoe bagi ureuëng nyang na bulée dhoe. Nyang dua pat kan. Na nyang meuceudet keunoe ukeue, na nyang dua boh. Nyang sampéng-sampéng. Timoh bulée dhoe dua pat. Na nyang sampéng keunoe, ha, keunoe sampéng nyoe, sampéng nyoe. Na nyang pat teungoh, keunoe timoh. Nyan beurati, nyang iroh lam muka walau na bulée. Bulée-bulée nyan wajéb rhah keu muka. Oh, ya. Ka. Walaisa minhu maudhi'us sala'. Ya, dan seubalek maudhi'ul ghamam roh lam muka dan hana itamong lam muka teumpat sulah. Sala', sulah. Sulah pih dua boh. Na sulah sampéng. Sulah sampéng keunoe, keunoe. Na nyang sulah bak teungoh. Sulah profesor. Sulah profesor ni bak teungoh ju. Jadi nyang teubalek jih, bulée timoh bak dhoe hana roh lam muka, Peue? Lapang nyang itamong lam ulée, lapang hana roh lam muka. Bulée itamong bak dhoe roh lam muka, ha, bulée itamong lam dhoe roh lam muka. Tapi lapang nyang itamong lam ulée hana roh muka. Nyan maka kait ghaliban bunoe peureulée. Wa huwa man hasara anhu sya'ru min muqaddamar ra'si. Ya, wa anhu ihtaraza bi qauli ghaliban. Dan dianya barang nyang keu maudhi'us sala'i, barang nyang teuleuet, nyang duroh daripadanya barang oleh bulée daripada rot keue ulée. Muqaddam ulée, rot ujong ulée. Inoe bulée nyang teuleuet bak profesor nyan, nyan geukheun maudhi'us sala'i. Ata muqaddam ulée geutanyoe, nyoe inoe, nyoe muqaddam ulée. Duroh ôk, baik bak teungoh keudeh duroh inoe hana, nyoe ôk nyang duroh nyoe beuthat beulon lagée muka hana kira muka. Ha. Ataupun bak binéh duroh inoe saboh, inoe saboh. Inoe na cit duroh nyan. Bak dalam rot noe, ha? Bak dalam rot noe. Nyan pun hana payah rhah trok keunoe. Muka teutap ubé biasa. Nyoe keuh geupeulara deungon kata-kata ghaliban. Nyoe kait ghaliban nyan peureulée jih. Wa kadza tahrifu bil mu'jamati ay maudhi'u minal wajhi fil asahi li muhadzatihi bayadal wajhi. Wa huwa ma yanbutu alaihi sya'rul khafif baina ibtida'il izar wan naz'ati. Ta'tadun nisa wal asyraf tanhiyata sya'rihi liyattasi'al wajhu. Berarti maudhi'us sala'i nyang rot geuliréng nyoe ho nan hai. Naz'atan nyoe kon nyan. Maudhi'us sala'i tok sulah-sulah ureuëng profesor. Bak teungoh sagai. Meunyoe nyoe naz'atan nan roh jih. Beda bahasa Arab. Meunyoe nyoe nyang itamong keunoe rot, itamong keunoe rot na, naz'ah kheun. Nyoe na ukeue. Itamong keunoe rot, itamong keunoe rot. Ya itamong u dalam tok saboh kheun sala'i. Bahasa Arab saboh beda. Berarti sala'i khusus itamong bak teungoh. Empat nan naz'atin. Dan meunan cit tahdzif. Bulèe cét-cét. Berarti bulèe cét-cét, peue bulèe dikeue nyoe? Bulèe nyang lipéh sinoe. Nyoe bulèe cét-cét, nyoe pat, ya. Bulèe cét-cét sinoe, ya. Nyoe bulèe cét-cét, ya. Roh nyoe, nyoe sa. Cét-cét bulèe tarék, ya. Bulèe tarék bulèe nyan cét, cét, cét. Ini bulèe cét-cét. Mamèh. Mangat. Yaitu teumpat iduek bulèe nyan. Kan bulèe nyan mantong, beutantang teuk kulét hana. Nyan minal wajhi siteungoh daripada muka. Menurut pendapat yang muktamad. Pakon? Karena bertentangan nyan akan putéh muka. Nyoe pat putéh muka, bak punyueng nyoe kan. Nyoe punyueng nyoe kan keulapang muka kan nyoe. Bulèe nyoe kan bertentangan nyoe, meutarék taloe keunoe bak punyueng, nyoe kan tamong lam bertentangan ngon lapang nyoe. Ha. Lapang muka. Nyang keujeuet pendapat muktamad nyang kira sah. Wa huwa, dia nyan kheun tazif, itu barang nyang timoh di ateueh jih bulèe lingan, bulèe lipéh. Barang di antara brewok dan sulah ubeut. Nah, nyan sulah geuniring ni, sulah bak binéh. Lapang ulèe. Nyan, keunan ilop bacut keunoe. Nyang ilop bacut keunoe nyoe kira nyoe ulèe mantong. Nyoe ilop brat nyang hana kira. Ha. Nyoe di antara nyoe, di antara putéh nyoe keunoe watèe tarék beuneung nyoe na bulèe lipéh nyoe. Nyoe bulèe lipéh nyoe mahal tahzib keu nyan. Nyang peutamong lam muka cit. Jadi nyang keujeuet keu, ha, wajéb rhah. Ureueng inong meunyoe na bulèe inoe lam panyang, hanjeuet tarék keudéh likot. Bulèe nyoe nyang peureulèe bak ureueng inong peugah. Nyoe bulèe nyang cét-cét nyoe, meunyoe tarék u likot keudéh nyan hana sah rhah muka nyan. Nyan teusöm ka, ya? Ha? Teusöm dua. Teusöm pu? Bak ureueng inong hana muphom surah. Nyang keu nyang peureulèe peugah. Maka ureueng inong Arab biasa geukruek tanyan. Mangat luwah muka, nyang pertama, nyang keudua, mangat mudah geutueng seumbahyang. Nyang keu inoe geupeugah. Nyang bulèe cét-cét nyan, yaitu nyang timoh di ateueh jih bulèe ringan di antara permulaan brewok nyoe, nyoe permulaan brewok nyoe. Nyoe kana permulaan brewok nyoe. Kana leubeh keunoe, nyoe brewok na keunoe. Nyang itreun keunoe kan brewok. Di antara permulaan brewok keunoe kana leubeh keunoe, sehingga tapeuduek keudéh bak naz'ah. Nyang naz'ah atra lapang dua boh. Bak muka. Nyang meuadat ureueng inong dan ureueng asyraf, ureueng rayeuk-rayeuk, orang besar-besar. Orang besar dibawa dengan alat berat. Ureueng nyang mulia-mulia, raja-raja dum, ureueng inong dan ureueng raja-raja, geupeugleh bulèe nyan untuk mangat luwah muka. Nyang geukheun bulèe nyan tahzib. Nyan pun meunurot peundapat sah itamong lam muka. Cuma bila ureueng inong ka geutôi seumayang udeh, kiban geutamong muka biasa. Ha. Jadi, keupeureulee tapeugah bak ureueng inong, meunyoe barokon hana keunong nyoe, pakriban bailong na payah qada seumayang, ni dah cuba muka biasa, ni biasa payah qada salat. Nyang ka u likot, nyang ka u keue, balik, ya, ma basa. Jadi, bulèe nyan neukrut, nyang itimoh lam muka nyoe neukrut, bèk sampai meutarék u likot, sehingga geurhah uram mantong. Sabab bulèe nyang itimoh lam batasan muka, wajéb rhah meusaboh. Nanti na geupeugah. Nyang beda tarék garéh depan ayah beda tarék. Ke teumpat, ke bulat ya. Keunoe, keunoe. Oh, tatarék garéh meunoe. Ha, maksud dari teumpat, ha. Keunoe. Ha, ha, ya. Brat thok dalam, jai thok. Meunyoe meunoe, meunyoe nyang meulingkong nyang brat kan, meunyoe teumpat kan that brat. Teumpat. Ha. Meunyoe dari pinyueng keunoe keu? Nyoe pat nyang peutah. Ha. Nyoe. Nyoe bulat. Ha, ha, bulat, bulat. Ha. Nyoe dari pinyueng. Tatarék keunoe bak keu. Nanti pantai ka tinggai urang. Nyoe ubé lapang nyoe mandum muka. Duduk luar tadi teumpat ni. Ha, teumpat nyoe bak kuroe. Nyoe lagi roe. Ha, nyoe tarék keunoe. Nyoe ka tuleueng nyungka ju kira nyoe. Ha, tuleueng nyungka ju mantong. Nyoe wajéb mandum rhah. Bina bak tuleueng nyungka wajéb rhah mandum. Mai sinoe, watèe geutarék beuneung, di antara nyan keudeh pun na peuliwet u dalam bacut. Nyang muhazah kan, nyang muhazah deungon putéh, berarti nyoe muhazah deungon putéh. Lôn rasa hana brat-brat that dalam, nyoe brat, meunyoe payah peulingok, le that pajoh. Oh, timoh bulée biasa. Sabab inoe ka kira timoh bulée ôk biasa. Cuma bulée lipéh nyan hana kira bulée ôk, bulée-bulée. Ka kira lam dho. Tapi nyang khilaf, muhadzah bayad, bayadil wajhi. Nyan takalon nampak khilaf nyan. Istilah muhadzah, ya. Kan kadang-kadang muncul khilaf di atas surah muhadzah. Ya, lagée bunoe. Dia takbiratul ihram muhadzah, muhadzah, tapi na juga. Sabab bertentangan watée ho taba mandum bertentangan. Teuma nyang bertentangan ngon toh kira. Bertentangan dari yup ngon ureuëng droe ataupun bertentangan ikalon lé gob. Nyang geuda tepat. Watée kheun bertentangan, bertentangan dari droe tu. Meunyoe bertentangan dari droe berarti nyoe kan? Punyueng droe deungon nyoe ngon droe tu. Ha. Meunyoe ikalon lé gob, meunoe pih ka bertentangan, meunoe pih bertentangan kan? Sabab nyoe bertentangan cit. Nyoe ujong punyueng ngon jaroe bertentangan cit. Keunoe bertentangan cit dari sideh kan? Nyoe peuduek keunoe bertentangan cit. Jadi pan ka teuntée bertentangan. Meunoe dah peuduek likot punyueng. Ka bertentangan cit. Maka bak teukeubie sideh. Ha. Pakriban itulah bertentangan nyan pat, bertentangan dari yup watée atau bertentangan dari uneun wie ataupun bertentangan dari keue likot. Meunyoe bertentangan dari keue likot, inoe jeuet, inoe jeuet. Nyang sabab bertentang ngon aneuk punyueng. Aqibahi bertentangan keunoe. Bertentangan ngon bahu kan? Bertentangan ngon bahu, nyoe jaroe meunoe jeuet. Meunan meukat teukeudi, Allahu Akbar, sigong gob. Maka nyang peureulée takek lom lé nyan. Ya. Bak sujud pun muhadzah, muhadzah pun. Bak sujud. Bak doa berarti oh no. Oh bahu, haji ulama bahu. Ha. Tapi nyang peugah beudeuh geutik keu bancit. Berarti meunoe, muhadzah meunoe. Enggak dikit kan? Meunoe. Kan, tadi mana muhadzah? Kan muhadzah bak pu, bak miqat. Atau kan muhadzah, kahek tu lah. Kan bertentangan, sama dua bertentangan. Dia ditamong lam sallu kama ra'aitumuni usalli, oh, nyan waqa'i ahwal, nyan jadi apa khilaf nyan. Kiban. Betul, hadis kiban betul nyan. Kan hadis ka lafai cit. Baru beutôi ka peurunoe lé gurée ata awai. Teuma kadang gurée gurun tumbon. Umang gurée gurun tumbon kan, bagi peurunoe muhadzah kan troh keudeh. Ono muhadzah. Kan muhadzah kan nyoe aju. Jadi, nyang kinan problem jih. Nyoe hadis dia tak lafai jih. Lafai muhadzah kheun. Lagée ureuëng meurah seumeubeuet. Watée peurunoe ra, ka keu ra ka nyan. Nyan ra kon ren, ra cit ka nyan kheun bak gurée geumeurah ka. Ra dong. Bèk ra lôn. Jadi, nyoe keuh peureulée muhadzah nyan payah kalon kiban nyang ibu geupeugah. Na penjelasan-penjelasan tu. Peureulée tapeugah inoe muhadzah nyoe ilée kheun kan. Ha, nyoe muhadzah sinoe. Ma baina ibtidai kheun kan. Li muhadzati bayadal wajhi ka. Nyan karena bertentangan ngon putéh muka. Toh putéh muka. Nyoe pat nyoe. Nyoe putéh muka nyoe berarti jih tamong dalam putéh muka makna muhadzah. Oh, nyan geukheun treuk baina ibtida'il izar wan naz'a. Nyan nyang peureulée meunurot Aba Walid Nabi Raya, Walid Abu Wabi. Pu ayah, pu Wabi, pu Walid panggilan. Guru Sulaiman, ya? Pu na keuh? Walidi, Walidi. Ha, jadi muhadzah nyoe peue meulingkong meunoe. Muhadzah kan. Baina, ha? Ka muhadza, baina, ha? Ha, dua baina nyoe pun apa tapeulingkong ataupun tatarek teupat. Tarik teupat, kan? Nyang bak timoh ôk rayeuk nyoe peue nyang bak teuntèe. Tuan? Masalah bak tak, anti tak toh ôk rayeuk tadi, nah. Nyoe pun dah beutôi, ôk pun dah tadi. Nyang bak biôk nyan. Nyang peureulèe tapeugah ibtida' peue? Izar nyoe. Ujong beurewok pat. Izar beurewok kan? Beurewok nyoe keu iteueng keunoe, peue dah beurewok ubeut kan? Nyoe, tayong dah kheun beudai cèt-cèt, nyoe beudai cèt-cèt, beudai cèt-cèt. Keunoe, ya, keunoe beudai cèt-cèt. Nyoe beurewok je dah kira nyoe. Izar nyoe beurewok. Nyoe nyang di ateueh nyoe, di ateueh beurewok nyang pat tang nyoe. Nyang di ateueh beurewok nyoe, kan? Nyoe beurewok di ateueh beurewok nyoe ka udeh, nyoe nyang putéh nyoe. Watèe tatarek nyoe keunoe. Watèe tatarek nyoe keunoe. Bak atra nyang itamong u dalam bacut. Sudah ubeut, sudah keuneureng, ha? Ha. Nyan nazatan kheun. Nyan. Nyan geukira lam muka. Geukira lam muka. Adapun nazatan bunoe hana rôh lam, nyan ka gura. Nazatan hana rôh lam muka. Tapi atra di antara nyan nazatan ka rôh lam muka. Kalau na pakon, gila jih karena nyan itamong lam bulatan ulèe, ka itamong lam bulatan ulèe. Jadi pucit nazatan man. Pakon jih hana rôh lam ulèe, ma di antara jih dan antara izar ka rôh lam muka, nyan nyang peureulèe. Nyan ka hék lom kan? Diban? Naz'ah nyan ka mandua jih ulèe. Barang antara jih dalam, kau dalam, kau. Payah mita muka ureueng, gamba muka. Dah surah ya. Nyoe nyang muskil bah hana teupat. Ma baina jih ngon izar ka kira lam muka meunurot peundapat sah. Gobnyan hana rôh lam muka. Nyang kira nyang muskil, pakon atra u dalam ulèe keudéh, barang dan atra jih ka kira muka. Ha? Kan hék? Mungken nyang keuh jih nyan bak ujong jih sang. Kon bak u dalam jih keudéh. Bak ujong jih blah noe, bak peurmulaan jih, mantong lam wajah muka. Di tamong keudéh bacut nyan, bak binéh jih nyoe keunoe nyan tatarek. Kon bak u dalam jih. Keumpat ka u dalam jih? Bak ujong. Bak ujong. Ya. Bèk tapeupai that untuk ikhtiar, nyan ka laén that. Ha. Bèk tapeupai that tu. Nyang pokok jih, bak ulèe jih nyoe keu mantong geukira muka, u dalam keudéh nyang u dalam, sab meunoe. Nyoe bak nyoe jih pun tatarek keunoe, keunoe bak izar. Nyan nyang lam muka. Nyang meunyoe rot dalam jih sinoe tatarek nyoe ka paih ulèe. Ha. Nyang u dalam that. Jadi, nyang muwét BO, nyang keu tabet re. Izar itamong lam muka, ni. Izar. Izar itamong lam muka. Naz'ah nyang na itamong lam muka. Sabab nyan ka u dalam keudéh lom. Sabab naz'ah nyan tak na dudoe, ya. Ada dudoe. Kiban dikheun dudoe. Betul. Asai kan gohlom na meuseue aneuk miet. Watèe ka dudoe. Hai, meunoe, meunoe, meunoe. Meunyoe manyak, hana tanyong. Hana teuntèe. Kadang phôn timoh ôk ju ka tinggai tanyong kan? Ha? Cuba? Ureueng lahé ka timoh ôk, bro. Ureueng lahé ka timoh ôk. Cuman le ngon niet sagai, meusulah ngon hana meusulah sagai ka haba nyan. Takheun dudoe pih hana tatujan dudoe. Bawai lah jawai. Nyang peureulèe tapeugah, batasan bulatan ulèe nyan na teubiet u dalam pun na ôk, na duroh ôk u dalam batasan bulatan ulèe, nyan geukheun naz'ah. Ha, nyan kon muka, ulèe mantong, sabab lam bulatan ulèe keudéh. Ha. Adapun ditimoh ôk keunoe bak muhadapan, bak muhadzah, nyoe kon ulèe nyan, beuthat na ôk keudéh. Nyan ôk timoh bak dhoe, ôk muka keuh, ôk dhoe. Dhoe nyan mantong muka, nyan mantong muka. Cuman atra nyang bulèe di antara atra nyang biasa itamong dalam bacut nyoe, bak ujong nyoe tatarek keunoe bak izar. Nyan bulèe nyan, bulèe cék-cék, bulèe nyan, bulèe halôh nyan geukira keu ôk. Oh, geukira keu ôk, geukira keu muka. Maka wajéb rhah. Hana wajéb krut. Ha? Krut hana wajéb. Untuk peue? Untuk watèe cuko ôk. Koi masalah jih udah. Meunyoe ka ôk meubayang ngon peurasaan ulèe. Nyan nyang beurah. Jadi hana that serius bak ureueng. Ha. Nyang keujeuet meunyoe hana serius bak geurhah, berarti ka payah tayue krut. Nyan haba nyan. Ulèe panyang inoe ya, ulèe inong ôk panyang payah rhah tu. Payah rhah nyang keunoe, nyang timoh keunoe kan. Nyang brat keunoe. Ha, nyoe bulèe nyoe dah keunoe. Nyoe bulèe nyoe ureueng inong nyang panyang. Ureueng geutanyoe keunan nyang panyang, kadang nyang panyang ôk deh. Dek, beutôi panyang ôk jameun lah. Tak ada apa-apa paksa je. Oh, bukan biasa. Bukan biasa. Bukan. Apa arah lagi ya? Tapi meunyoe ayah, meunyoe bak ureueng inong tu payah tapeugah meunan, ya. Payah tapeugah meunan. Adapun meuseu watèe geutrok keu meuseuleukong ureueng inong nyan deuh bulèe nyang ayah peugah nyan sét-sét nyan. Bulèe nyan hana peue-peue. Ya, deuh. Bulèe lam muka nyan kan? Ha, ya bulèe nyan hana peue-peue. Ha. Tapi meunyoe na roh bulèe dalam, ujong bulèe dalam ka peue. Kadang pikir bulèe nyan mantong, padahai na bulèe dalam tu ujong ni. Dan han jeuet tapulo pih, han jeuet tatôb pih nyan. Meunyoe tatarek ju keudéh mandum kan. Kiban tanutôb, meunyoe tutôb, tutôb ngon muka kan. Sabab nyoe, sabab nyoe. Cuma nyan untuk ihtiyat nah. Peue ihtiyat supaya bubék na, takot na teubiet bulèe dalam keunan ujong bacut, geutôb nyan-nyan keudéh. Manyakin nyan. Jadi, bak tôb, tayue tôb untuk ihtiyat bulèe nyang na. Ma bak rhah, tayue rhah. Bak rhah muka nyan payah tayue tarék keunoe untuk rhah keu muka. Maka, peue cit ureueng inong nyang Arab geucuko keudéh nyan sabab maluah ulèe. Di luwa ulèe mudah watèe geutui seumah uluwa muka. Dan kedua naz'atan adalah dua boh putéh nyang jiréng keuluwa ka ubon-ubon. Tidak ada keduanya daripada muka karena bahwa keduanya dalam bulatan ulèe. Ya, qultu sahhahal jumhur annahu maudhi'ut ta'dhib. Kayèk tasurah meunukon. Karab payah peugah bak ureueng inong, ha? Hana takheun ukeue lom. Rupanya muka biasanya nyang gasa bak Nawawi. Muka biasanya keu nyang gasa bak Nawawi. Jadi nyoe ka timoh ôk nyoe kira teumpat timoh ôk biasa nyan. Kecuali ka brat timoh keunoe dalam. Nyang keu kitab wajéb piôh meudawa Allahu alam jih nyan ka salah surah juga. Maka kitab wajéb piôh sikangkai lé. Jadi payah peuhabéh. Payah peuhabéh baca kitab. Setelah peugah surah ureueng tu. Jadi fil asah bunoe bak Rafi'i. Adapun bak Nawawi mukabil jih nyang asah. Ha, nyoe termasuk istidrak tarjih. Wallahu alam. Jadi nyang peureulèe geupeugah Nawawi, di Nawawi, di Rafi'i geutarjih lôn, tapi pendapat lôn nyang geutarjih lé jumhur nyan kon muka, di mukabil asah nyan keuh nyang kuat. Pakon liittisali sya'rihi bi sya'ri ra'si, karena meusambong bulèe jih deungon bulèe ulèe. Kira aju timoh bulèe ulèe ghaliban. Dan geunakal lé Rafi'i dalam dua boh syarah itu Kabir dan Saghir akan peukuat pendapat nyan pat geunakal daripada Aksarin. Nyoe lôn keu jumhur, meunyoe Rafi'i dalam Syarah Kabir, Syarah Shaghir daripada Aksarin. Cuma lam Muharrar ka geubalek. Peue ka geubalek? Wa tabi'a fil Muharrari Al-Ghazali lil awwali. Dan geuikot rupanya lé Rafi'i dalam kitab Muharrar akan ata nyang geutarjih Ghazali bagi yang pertama, Isyarah minal Wajhi. Berarti alhasil nyan pendapat Imam Ghazali. Tetapi menurut Imam Nawawi nyang kuat seubalik nyan. Jadi, hana payah lé peugah bunoe bak ureueng inong di. Hana peugah lé. Bunoe huköm teusöm. Bukan teusöm teuma, sabab biasa tanyoe hana tapeugah. Pakon hana tapeugah, rupanya hana tabeuet trok ukeue. Rupanya kalau tabeuet trok ukeue. Ya, teuingat tapi hana. Rab bermasalah. Rab bermasalah dengan kebiasaan, ha? Karena beusambong ngon ulèe-ulèe, bah, nyan pun bisa-bisa. Jadi wajéb tôb laju. Hanjeuet deuh berarti nyan, ha? Nyang keujeuet keu ureueng inong kiban, geupeue, geucukô, watèe geucukô, ulèe cit. Maka hanjeuet deuh kan? Maka geuyutôp muka ureueng inong, beututôp ulèe-ulèe nyan ju keunoe. Beubrat keunoe ju. Mak jeuet hai ureueng inong tutôp ulèe muka peunan, beubrat, peuselang, keung-keung geutôp lé. Hana, seuleukom tong jeuet. Lagèe muka seuleukom ka biasa, ka jeuet. Ayah bacut. Jadi bunoe ayah, meunyoe azan tanyoe acara aneuk nyoe ka lagèe. Meunyoe azan tanyoe na, azan tanyoe na, azan tanyoe na. Jadi bunoe azan, azan tanyoe. Azan batai muka, batai singoh-singoh. Jadi, tetapi watèe kadang-kadang bukan antara dua pinyueng azan jih. Jadi, azan nyang Azan nyang maksud nyan nyang teuntang punyueng. Ha, nyang teuntang punyueng nyoe keu óh punyueng nyoe, óh punyueng nyoe. Meunyoe u ateueh, ka itamong lam bulatan ulèe, ka kira ulèe, meunyoe diyueb bulatan ulèe, ka kira muka. Maka sehingga geupeutamong nyan maudhi'ut tahdzib nyan, pendapat nyang muktamad menurut Nawawi geupeutamong lam ulèe, karena nyan ka rôh lam bulatan ulèe. Ya. Di masalah bertentangan dengan putéh muka di sisi pendapat Imam Ghazali, asai ka itamong lam bulatan ulèe, walaupun diyueb jih nyan rôh lam putéh muka, nyoe teutap hana kira muka, kira ulèe. Nyan dari pendapat nyang muktamad di sisi Imam Nawawi. Maka ini keu khilaf. Terjadi khilaf bak peugah di antara dua boh punyueng. Watèe peugah di antara dua boh punyueng, ya, meunyoe meunan mahal tahdzib nyan ka itamong lam dua boh punyueng. Pakon watèe teutarek beuneung daripada brewok nyang bak ujong punyueng nyan, brewok ka ujong punyueng. Keunoe bak teumpat das aten, bak teumpat sulah ubeuet, eh? Ka itamong lam wajah muka jih. Ka itamong lam muhadzah ngon muka. Maka kira ateueh nyan muka. Ha. Jadi pendapat nyang muktamad ka lagèe nyan. Nyang meusambong ngon ôk ulèe keudeh kira ulèe ju. Nyang teumpat biasa hana itimoh ôk, nyan kira muka. Jadi meunyoe u ateueh, rot toh biasa ôk, rot toh biasa na ôk. Nyan hana muka rot ateueh. Hana kalon punyueng lé. Nyan mulai dari sinoe sampai keunoe, rot toh nyang biasa itimoh ôk. Hana si ureueng nyang ka brat itimoh ôk u luwa. Nyan meunyoe ka brat itimoh ôk keunoe, nyan ka wajéb rhah bunoe, dak ureueng inong ka wajéb rhah mandum ka kira muka. Nyang biasa itimoh ôk ju, nyoe keu ulèe, nyang hana biasa itimoh ôk keu muka. Miseue ureueng brat itimoh ôk u luwa keunoe, ka keuh muka keudeh si geuambil. Ureueng lôh ôk sikhan keudeh, muka keunoe si ukeue lom geucok. Nah. Oh, timoh ôk. Ha, ôk nyoe keunoe. Oh, ôk nyoe keunoe. Berarti ôk nyoe bunoe pu, nyoe ôk nyoe. Itamong lam ulèe di sisi pendapat muktamad. Nyoe, tanyoe. Tanyong karu keu bak tanyoe bunoe. Khilaf bak tanyoe. Nyoe itamong lam ulèe cit. Hana payah tatarek lé jih bunoe. Hari pendapat jih tatarek beuneung dari keunoe bak ulèe. Ya. Nah, dan nyoe kali meunoe. Nyoe keu teuntang nyoe sagai di antara mata ngon punyueng lah nyan arzan. Di antara mata ngon punyueng nyan arzan. Cuma bulèe nyan saboh treuk, ya. Bulèe nyang cét nyoe. Bulèe lam diyueb pu. Brewok nyoe, bulèe brewok nyoe. Brewok daripada muka kan? Bulèe cét-cét. Ha. Takheun cét-cét nyoe, keunoe pi takheun cét-cét bunoe. Nyoe pu, bulèe nyoe. Nyoe brewok, nyoe muka nyoe. Sabab antara punyueng ngon mata nyoe. Nyan bukan brewok ya. Sabab hana mandum na brewok. Nyan mandum tu na. Hana mandum na brewok. Peurmulaan brewok kira nyoe ka? Hai jambang tu boh din. Erat jambang tidak ada kalian. Sud'an. Sud'an hana tamong muka cit, dah sud'an. Perimping, pelipis, tak pelipis? Yo. Yo. Yo, nyang jipet-jipet ulèe yo. Nyoe hana tamong lam muka cit berarti yo. Ulèe nyoe hana tamong lam muka cit. Ha, nyoe lam ulèe cit. Dicap meunan. Nyoe keu nyoe pat sagai beuôk meunan punyueng. Bah teuntang punyueng di antara punyueng dan muka sagai. Hajib, ha? Syariah. Hajibin, hajibin, hajibin. Nyoe hajibin, ya? Nyoe hajibin, ha? Nyoe hajibin. Idharin, nyan. Idharin. Idharin, dah kalian treuk toh idharin. Nyang keudeh bak idharin, keudeh teuga. Dalam ma hazal uzna. Ya. Berarti nyoe ka teuma idhar, kan? Ha. Nyoe bulèe cèt-cèt nyoe ka kheun bulèe brewok. Berarti di ateueh punyueng nyoe, di ateueh watat tatarek aju keunoe. Ha, di ateueh watat tatarek aju, moh bulèe nyoe, bulèe nyoe biasa, nyoe keu nyoe nyang wajéb rhah sagai bulèe. Meunyoe nyoe ureueng inong na geurhah biasa. Ha. Nyoe nyang hanjeuet berarti. Nyoe nyang ka hanjeuet. Meunyoe sinoe hana peue-peue. Berarti nyang watèe tahzib. Nyang watèe nyoe tahzib, nyang nyoe nyang izar. Wa yajibu ghaslu kulli hudbin. Hudbin bulèe mata, bulèe peue nyoe. Bukan. Bulèe keuneng. Hudbin. Bulèe mata, bulèe lam mata, bulèe nyang nyoe, bulèe nyang nyoe. Hudbin bulèe bak mata, bak tutup-tutup nyang tutup mata. Hajibin nyang bulèe nyang hijab mata uroe. Nyang peue? Nyang tukang theun mata uroe tanyoe bulèe keuneng. Idharin nyan jombang, jombang, jombang yatim. Idharin, hudbin, taala hajibin, idharin ma hadzal udhuna. Barang nyang teuntang punyueng, nyoe bulèe nyoe, bulèe beuôk nyoe. Nyoe wajéb. Artinya nyang peureulèe peugah bak ureueng inong. Ya, bèk bulèe nyang nyoe, nyang timoh nyoe, nyang teuntang punyueng nyoe bèk geuculok keudéh u dalam. Nyoe tarek u luwa. Wa syaribin biasa, gimana? Beuna gamba ureueng, eh? Bunoe tamat aju. Nyoe bulèe nyang bak awai timoh bulèe keunoe, nyoe mandum lam ulèe. Hana sie nyang ureueng brat biasa timoh. Nyoe mandum keu ulèe. Bulèe nyang teuntang punyueng sagai nyoe nyang keu muka. Bulèe nyang teuntang punyueng nyoe sagai keu muka. Tetapi timoh trok keunoe keudéh. Timoh sinoe sampai trok keunoe nyan, ha, nyan jombang keu sampai trok keunoe. Nyan keu muka. Óh lheueh nyan, bulèe muta, bulèe kuneng, misè, bulèe mieng, bulèe ambakah, bulèe beuôk nyoe, nyan mandum-mandum wajéb rhah. Ha, syaribin, wa khaddin, wa anfaqatin, sya'rin, wa basyarin. Jadi mandum-mandum nyan. Ha. Bulèe mata, bulèe keuneng, bulèe teuntang punyueng, keu brewok, bak ilôn hana brewok teuka. Bulèe teuntang punyueng, bulèe bak misè, bulèe bak mieng, bulèe bak dôk nyoe, bak bakah beuôk nyoe. Ha, peue bakah, ha. Nyan peue bulèe, peue kulét wajéb rhah. Bulèe wajéb rhah, kulét wajéb. Nisbah bulèe, ha. Sya'rin wa basyarin, peue tarhah, bulèe dan kulét. Ai zahiran wa batinan. Lahé dan batin. Sawaun khaffa sya'ru am kasufa. Boh bulée nyan lipéh, ataukala bulée nyan teubai. Lianna kasafatahu nadiratun, karena teubai bulée nyan lagée janggot, biasa niet. Brewok pane niet, eh? Brewok niet nyang teubai. Nah, nyang teubai pih sidroe-droe. Nyan mantong kira ipéh di nan. Nyang di kulét mantong kira ipéh. Nyang teubai nyang di kulét ka. Sai na di kulét mantong kira lipéh. Janggot nyang di lam teubai. Meunyoe brewok ngon nyoe mantong di lipéh, mantong di kulét. Walaupun teubai that ka itam that, tapi di kulét. Tapi meunyoe bak janggot, hana di kulét. Hana di kulét watée muwajah. Jadi makna jih sya'rin wa basyarin. Peue nyang tarah nyan bulée dan kulét. Luwa dalam. Bulée rot luwa, bulée rot dalam mandum wajéb rhah. Boh teubai, boh lipéh, karena teubai nyang brat lagée janggot niet. Fa ulhiqa bil ghalib, maka geuhubong teuk nyang teubai nyoe deungon nyang biasa, itu nyang lipéh. Jadi huköm teubai sabagai huköm lipéh. Na sidroe-droe teubai brewok, ha, tapi wajéb rhah cit. Pun na geutarjih, na geubalek tarjih, hana lé. Wa qila la yajibu batinul anfaqah kasifatin. Dan keungki hana wajéb rhah batin janggot cét. Anfaqah janggot cét jeuet pun, janggot buet nyoe. Nyang teubai, nyang leubat. Katifah tabaca deungon musallasah, deungon tha lhée boh titik. Sabab kadang teuh ada tabaca lhée boh titik, titik kata. Meunyoe dua boh titik ta, meunyoe saboh titik nun kan? Musallasah. Muwahadah nun berarti ba. Wa qila la yajibu ghaslu batinil kasif fil jami'. Dan keungki hana wajéb rhah batin bulée nyang teubai banmandum-mandum. Asai ka teubai, hana wajéb rhah dalam, dua-dua mantong keungki. Maka lianna kasafatu mani'atun min ru'yati batinih, karena bulée nyang teubai nyoe ka iteugah daripada deuh kalon batin, maka hana teujadi muwajah kulét jih. Nyang teujadi muwajah bulée jih, kira bulée mantong. Nyan peundapat qil, tapi nyang muktamad geuhuköm keu nadir nyan, maka geupeuwajéb rhah dalam-dalam. Meunyoe bak janggot, ayah, meunyoe teubai, beukon hana wajéb ru'yah. Nyan alasan sukar. Biasa, ha? Ha. Karena ka ghalib teubai janggot, maka kon sukar that bak nyilat-nyilat, bak peuhabéh. Cuma bak brewok memang sukar na cit, tetapi lantaran niet keujadian, maka sukar jih agak ringan, geukieh ngon lipéh. Walau kepada kena personal ureueng sukar, walaupun bak hak gobnyan hana teupeu cit sukar. Ah, nah, lé kira, watée kheun sya'noh sukar, sya'noh jih sukar, nyan hana kalon hana sukar. Sabab kon sukar bak wakèe. Ya, kalon kon keusukaran bak wakèe. Hai ureueng na geusemprot, dan geusemprot, sa, inoe ada sukar-sukar, pun sukar-sukar. Tu dalam kulét tamong ie. Ataupun geusidok ie lam kulah, ureueng nom. Pane na sukar dalam sira geunom, eh? Nyang sukar bak ie biasa tu, ie saboh glok. Tatueng ie seumayang, meunyoe urah janggot dalam, habéh keu jih. Habéh keu jih. Mun bak tanyoe le ie geuh nyan cit huköm, pakon sabab huköm tu keupastian, bah. Jadi, pastian huköm geucok tu sya'noh. Dalam istilah usul kheun mukammilu. Ha, jadi, munasib jih na munasib tahsini, na munasib haji, na munasib daruri, kan? Ha, dan mukammil tiap-tiap, mukammil tiap-tiap, termasuk mukammil haji, mukammil tahsini, mukammil daruri, kan? Ha. Jadi, bila nyoe adalah daruri, darurah. Karena darurah. Jadi, tah si nyang hana darurah. Ureueng nyang le ie bak jaroe keu hana darurah. Kira mukammil darurah tu nyan. Ha, sabab sya'noh jih meularat. Ha, nyoe lagée ibarat miseue mukammil haji lam, lagée kheun ureueng geubi rukhsah seumayang deungon safar. Karena keusukaran safar. Bila ureueng hana keusukaran keu safar, Ha, teutap geukira keusukaran. Oh, nyan mabök. Mabök geuhan. Hareuem minuman yang memabukkan karena mabök. Bila geujeuet dua aneuk hana mabök. Bila geujeuet dua aneuk hana mabök. Nyan bak huköm dua aneuk hana mabök, lantaran jih caknoe jih memabukkan, caknoe jih memabukkan, maka geukira nyan mukammil daruri kira. Mana mukammil daruri, barang yang mewakili kepada daruri. Mana mukammil nyan ma yaqtadi ataupun ma barang yajri. Pakon yajri bah, watée mangat tajeuet dua aneuk, untuk tamah lom. Untuk tamah lom. Sehingga trok memabukkan, gadôh akai cit. Maka gadôh akai, darurah untuk geupeulara akai deungon geupeungeunong hat teudôh. Maka ureuëng jieb saboh canca minuman ngon ureuëng jieb saboh glok minuman, huköm hat teudôh, huköm hat teudôh, hat peue? Hat cambuk, hat mabök, hat jieb. Hat minuman, saban. 40 goe cit. Ha, tajieb dua aneuk 40 goe, tajieb le 40 goe. Nyoe hana daruri goe, keu mukammil daruri, mewakili kepada daruri. Meunan cit. Ha. Geutanyoe beuthat na keudeh ie dumpeue, tapi enteuk watée ka abéh ie nyan mewakili kepada antara cit, antara janggot teuh. Enteuk saboh glok ie. Ha. Ban nyoe ie le, ban dan ie ka maté listrik, teungoh ie saboh nok. Jadi hana keupastian huköm. Hana keupastian huköm meunyoe bak geukira, geupeuseubut huköm bak hakikat darurah atau bak hakikat hajat atau bak hakikat, peue kira hasanah, tahsin. Tahsin jroh bak akai nyan. Kita kalon bak huköm rukhsah, apakah na rumus-rumus tertentu yang geuanggap nyan rukhsah sehingga terjadi pergeseran hukum, ataupun mudarat nyoe tanyoe nyang peurasa ya? Itu meunoe ya. Karena nyang geupeugah musyakkah nyang jidasar seumayang bak safar. Kadang lam peurasaan tanyoe nanti ketika hék that tungko, tarasa nyang musyakkah. Apakah musyakkah nyang tanyoe rasa nyan na teupeu ataupun na rumus droe nyang geuanggap musyakkah? Nah. Peue nyang tanyoe rasa musyakkah sehingga tadi terjadi perbedaan. Maka meunyoe geupeuseubut huköm di ateueh masyakkah, hana pasti, hana tahdid, hana batai. Hék that keumeuko, droen keumeuko hék, dina hék keumeuko. Sinaleh, kadang ureuëng jih meujeuet tan keumeuko, tu ada ka hék keuh. Nyang geukheun peue kheun wasah munasabah nyang hana terbatas. Hana terbatas. Maka nyan hana geucok keu ilat. Nah, maka jeuet kasar seumbahyang karena masyakkah, karena masyakkah. Nyan keu ilat masyakkah. Jadi darurah jih amrun daruriyun nyan, munasib daruri jih adalah masyakkah. Masyakkah untuk peulara geutanyoe. Untuk peulara masyakkah. Maka geurukhsah teuk kasar dan jamak. Pat geurukhsah kasar dan jamak? Nyang ka na nas ilée, meunyoe bah hana nas, hanjeuet. Hanjeuet atau hanjeuet ki, masalah rukhsah hanjeuet. Bak safar. Ha, maka bak ureuëng keumeuko jeuet kasar nyan, hanjeuet, hana keunan. Teuma nyang peureulée geupeugah sinan, ha, nyang geupeureulee keunan, ureuëng safar jigeurukhsahkan seumbahyang, jeuet jamak dan jeuet kasar, lantaran ilat jih masyakkah. Masyakkah sebagai sifat nyan. Tetapi hana muntabit. Masyakkah hana teudah. Bila bak sifat nyang munasabah nyan hana teutabit, maka yang berlaku ilat adalah pada yang teutabit daripada si lazem jih. Nyang teutabit bak si lazem jih. Dah si lazem jih kasar, pasar, safar. Ya. Jadi meunoe, peue si lazem daripada safar, masyakkah. Dina masyakkah safar. Ha, nyan ka teutabit. Maka 2 uroe 2 malam tajak, nyan ka masyakkah. Meunyoe sebelum troh 2 uroe 2 malam tajak, geutanyoe kira masyakkah, maka geutabit treuk bak dua marhalah. 2 uroe 2 malam jak, masyakkah. Oh, sidroe ureuëng geuplueng, hi, geujak 2 uroe, bak teumpat 2 uroe malam, siuroe simalam ka trok. Gobnyan geukira nyan huköm masyakkah cit bagi gobnyan. Sabab sya'noh jih masyakkah, ka geucok bak sya'noh masyakkah. Sabab meunyoe diri masyakkah ubé buet lagée lôn peugah bunoe, han teutabit. Maka geutabit ju bak safar. Dua marhalah safar inan, na masyakah, na masyakah inan ka kureueng sa ju. Ha. Nyang lagi masyakah, masyakah bak ghalib. Teuma ureueng jeuet pèk mata, pèk mata troh ju keudeh. Inan masyakah. Ha. Maka bila ureueng jeuet, peue kheun, geupeugah bak haji, wajéb jak haji meunyoe sanggob tajak. Bila sidroe aulia jeuet pèk mata troh keudeh, wajéb cit kan? Wajéb jak bak adat kan? Nyang sanggob bak adat. Na wajéb, jak na masalah. Seumayang Jumat keu nyang warak tu na peue. Asai beuna seumayang Jumat inoe. Mana seumayang Jumat inoe, kau tak kunci kan? Hai kau nyan na inoe, teupeu inoe, na geujak bak Jumat. Geupeugah teuk, keunoe kujak seumayang Jumat bak Arab, kau tak kunci. Pat tateupeue kau nyan na geujak warak bunoe. Nah, berlaku hukum nyan bak geutanyoe. Mesti dapat tabalik lom ayah, pakon masyakah bak musafir geuperhitungkan. Ya? Mesti tabalik lom. Ghalib, sabab meunyoe u, peue, sebenarnya ada jinoe, lam cit jameun tu, ha. Safar nyoe buet nyang paleng ghalib. Meunyoe keu beugoh, sithon sigoe. Ha? Sithon, kan sithon sigoe keu beugoh. Mudah jeuet buka puasa, ka jeuet. Takheun keureuja lagèe nyan cit. Ha. Sabab masyakah bak keureuja nyoe lam kawan ureueng. Lam kawan ureueng. Taduek. Ha. Hana ié sinan, kayém that na ié. Meunyoe sideh, meunyoe hana geujamak, kadang meutajak lom ka tan ié. Le that, le that posisi lagèe nyan bak safar nyoe. Le that masyakah. Maka geupeurintah keu teujamak. Maka taneuk kieh di sinoe, peue kieh. Taneuk kieh di sinoe. Inoe lam kota. Lam kota macet. Macet. Ha, macet beutôi. Man dina macet nyan. Kon, dina jiôh. Di antara rumoh geutanyoe tajak bak tujuan geutanyoe macet, dina jiôh. Meunyoe tajak ngon tapak, berarti trép. Na dua uroe dua malam. Hana, na masyakah. Kenderaan tengok tengok. Ya, kenderaan je dah peudong inan. Icok je kok. Ibah keudroe. Nyang keujeuet jadi brat nyan, nyan peurokheun meunyoe kheun lôn, kheun lôn, kheun gob bak ilom. Lôn peugah ilôn kan. Nyang ureueng jak ngon kenderaan untuk majeuet geujamak seumbahyang, lagèe buet Apa Tambo jameun geuceurita lé almarhum Abon. Apa Tambo, na Teungku Tambo na. Igobnyan, asai geujak bak Jumat geuduek yue Tambo. Yue Tambo geuduek. Ka peunoh ureueng mandum, dah seumbahyang Jumat, seumbahyang sara duek. Hanjeuet geudong bak Apa Tambo. Seumbahyang sara duek, ya. Makan. Hanjeuet lôn dang, umpak keu Tambo. Pupuk dah banyak meunukon. Padahai ilam masyakah meutajak ngon tapak dua marhalah. Nyan hana troh dua marhalah pih. Meutajak ngon tapak 15 minèt ka trok tajak moto 6 jeuem, pupuk dah bak moto. Ya tadi buet. Katakanlah meusak gob tak sak itu sama trip moto keunan. Maka lantaran nyang ka meu-eu, ka meu-eu, ka meu-eu. Hai lé tajak tapak igob nyoe, kan? Sabab igob jak moto. Padahai di ureueng mikir, hai kok jak moto sumpah Honda-Honda, nyang tapak igob. Malaya, jak moto iba bak tasui dapui. Ipeudong moto na bak tasui dapui. Jak dapui surah tupak, bram, brum, bram, brum. Debu-debu dah peubuet, keulangkan Jumat debu-debu buet sembahyang. Jadi, bak tapeusak-peusak moto, tanyoe lagèe Apa Tambo. Sebagian kasus berikat dengan madinah atau sya'nu. Sebagian tu ngon ilat. Pat beubeda kasus nyang meusti kalon aurat ureueng inong secara langsung. Nyan madinah syahwat. Tapi jih ada hana syahwat, hareum cit. Ya. Kalon wajah aurat ureueng inong rot HP umpama. Baru hareum meunyoe na syahwat. Watèe hana syahwat, hana hareum. Ya. Jadi, pat beubeda. Sebenarnya nyang peuhareum karena madinah syahwat adalah kalon aurat ureueng inong. Adapun HP kon aurat, itu misil aurat. HP itu misil aurat. Maka, watèe ka seubot syahwat baru hareum, sabab nyang takalon tanyoe kon atra nyang larang. Nyang geularang ureueng inong, kulét ureueng inong geularang. Nyang kan kulét teupeue tan HP kan. Meulang kaca mantong, ipak ureueng inong dang keudeh lam kaca tangieng. Ika kan tangieng ureueng inong, tangieng surah ureueng inong di dalam kaca. Maka hana berlaku ilat madinah bunoe. Maka berlaku ilat ka terjadi, ya, meunyoe ka terjadi, ada bak pisang taeu, biasa taeu bak pisang lôn ka teuingat keunan sapeue-sapeue. Ha? Ya kan, kalau bak pisang biasa, bila biasa. Ya, ureueng biasa mabuk ranup, kan pajoh ranup, ya. Ada pajoh ranup. Tapi meunyoe ureueng hana tom, pajoh ranup kan ada apa-apa. Saban lam ie ngon kaca saboh kan. Kan hareuem zati, kan ata nyang larang zati kan. Nyang zati ureueng inong nyang hana jeuet kalon. Nyang kan kalau ureueng inong kalon lam ie. Mandum ureueng inong lam ie. Hai di bukan droe keu di gambar droe. Walaupun hi that keudeh. Hai lam ie kan hi. Lam kaca pun tatayong. Gak terang kaca kan. Ha. Tapi watèe takalon huköm ka saban, tapi lantaran huköm larangan ni. Atra mandum-mandum larangan kan bak ilat ilèe, larangan huköm bak nakal. Bak datang nas. Nyang geunas keunoe, bloe geuistimbat ilat ataupun na geuseubut ilat inan. Ha, maka ilat jih, masalek jih ka le-le. Nas nyang sareh, nas nyang zahir kan. Ha, pu kheun lom. Bukon masalek ilah nyang kon nas nyang zahir, nyang kon nas nyang sareh putra. Dah macam tu laén. Nak sabah, ha? Nyang nyoe nyang biasa pu? Nyang geuseubut wasaf? Imak. Imak, ha. Nyang le, ha? Ha. Nyang takalon mafsadah ketika kalon aurat ureueng inong bak HP nyoe ladôm jadi perzinaan gara-gara leuh. Nyang ka peubong kan kalon hareuem, kalon hareuem. Nyang keunan cagot fitnah, ya. Berubah status hukum madinah syahwat, seumpama filem porno, umpama, berubah hukum. Keu ureueng nyan, nah, keu ureueng nyan, nah. Keu mandum, ya. Kadang ureueng mandum watèe kalon lagèe, watèe kalon ureueng seumeutôt nyan lagèe kalon asai seumeutôt gobnyan. Hana meugapuek pih sapeue pih. Nah, bagi gobnyan hana sang. Abang Madinah tanah. Penting ai tai keu ureueng. Teukeudi na ureueng saleh that, geukalon wajah ureueng inong hana sapeue-sapeue. Si wajah langsung. Tapi jih ka nas kan. Ya kalau peugah ilôn, ata nyang ka geunas, ilat jih ka laén. Boh na keujadian, boh na keujadian, teutap hareuem. Meunyoe ata nyang hana geunas, bila keujadian baru hareuem. Sabab nyang geunas nyoe kalon kulét. Kalon gamba, ha, nyoe hana nas. Maka bila teujadi ata nyang teujadi nyang geuduga bak kalon kulét, nyan inoe bak kalon gamba hareuem cit. Nyang nan ni mantong. Jih hanjeuet tabalek huköm inoe kalon gamba, ureueng jeuet nyoe hana madinah. Kalon ureueng biet-biet, hanjeuet, nyan hanjeuet. Cuma na cit. Na cit geupeuhareuem khulwah. Geupeuhareuem khulwah lantaran ilat takot teujadi tuhmah, ha? Teujadi tuhmah. Bila ureueng han ituhmah, lagèe Hasan Basri ngon Rabiah Adawiyah. Nyang geuék u rumoh Hasan Basri siat lé Adawiyah, ataupun geuék u rumoh Rabiah Adawiyah siat lé Hasan Basri, han ituhmah lé ureueng meusidroe cit. Ha, meusidroe ureueng hana jiduga gobnyan geupeubuet zina. Nyan ka hana hareuem lé ateueh ureueng nyan ka. Ha, nyan ka laén, ka laén cerita sinan. Nyan, saddud dzariah ka beutôi. Sabab ata takalon di sinoe hana ureueng nyang lagèe bunoe. Teutap bila ka jikalon nyan, ha. Nyan boleh bagi masyarakat, bagi pemerintah untuk lil masalah kan. Nah, bab saddud dzariah bagi pemerintah untuk masalah. Masalah amah. Hana kuturi toh, toh hana. Pat taturi nyan. Tahuköm laju keudeh. Mandum jeuet keumae. Maka watèe geularang nyan, jeuet geularang. Maka inan keuh posisi pemerintah wajéb taat juga. Wajéb taat pemerintah teuh nyang na meudung masalah, masalah. Maka isinan peureulèe pemerintah walau zalim, walau pasék, walau meurangkapeue, walau inong, nyoe ka jangka wajéb tatundok. Wajéb tataat. Ka nyang ka inong. Lagèe inong, nyang hareuem taangkat. Watèe ka nyang angkat, ka wajéb dah. Kecuali kafé, ya. Kafé, ya, peurintah oleh nyan ka hana wajéb taat, kan. Ya, ka laén cerita. Ni kalau nyan HP santri di dalam tu, kan. Jadi, tacok HP, nah, taphok, kan. Ha, phok jeuet. Jadi ta'zir bil mal jeuet. Jinoe meunoe. Ta'zir bihabsil mal, na peundapat nyang jeuet, maka muktamad. Ha, tatheun harta. Makna jih tatheun harta nyang hana mudarat jih, beu tatheun breueh bui. Lagèe tatheun HP. Ha, untuk hubungan ureueng gampông cok HP dayah. Ureueng gampông cok HP dah. Cok HP dayah. HP nyoe kubah ilèe. Pajan neupulang, watèe hana lé jak beuet teungoh. Dah hana lé jak beuet pulang. Ha, nyan kan hana masalah. Sebab lil maslahah dah. Tapi nyang bèk taphok ataupun tapeubloe tacok péng dayah. Takot roh tasuak lam péng ngon keudroe, tapeugah keu dayah, padahai keudroe. Takot gawat inan, maka hareuem tu ta'zir bil mal. Phok hareuem, peubloe hareuem. Hana menikah milék tanyoe. Oh, kali tapeugah janji. Janji soe nyang tamong, janji hana berpindah milék. Gata kheun, hai neujak bak lôn, bri manok agam saboh. Nyang peue ka milék gobnyan manok agam ju, hana. Adak geujak, hana neujok, hana tabi. Trok gobnyan rumoh tanyoe, tajak, tapeulalai-lalai, tajok susu, tajok nyoe, ka tuwoe geuwoe ju macam manok, hana payah bi manok lé. Hana wajéb. Awaknyan janji. Man tu walaupun geutuntut akhirat, ka laén jih, ya. Dan janji, al-wa'du la yajibul wafa, hana wajéb bayeue, inoe donya. Al-wa'du dain, ya. Singoh geutanyoe, ka meujanji, ka lheueh ka meujanji, ka han kabi. Meunyoe kira-kira na mudarat gob, nyan mungken geucok tindakan, nyoe hana mudarat gob, that janji, janji ada hana tabi, hana mudarat gob, ha. Nyan mungken hana geucok tindakan. Geuh manok agam, hana that mudarat, hana tabi. Ha, cuma meunyoe bak ureueng inong ka gawat kan. Jadi ayah tu, nyoe tajak ngon keuluwarga gob, tajak meurantau. Keubeutulan meuseue intat linto udeb u Medan. Dumé teuk tanyoe sidroe lam kawan keuluwarga nyan. Na ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong lam kawan nyan. Tanyoe sidroe meusti na ikeue duek. Hana tapeugah haba ngon ureueng inong nyan, tanyoe. Urusan droe. Jih geuanggap tanyoe maksiet. Nyang maksiet beutôi sinan? Sebab taduek lam moto, ureueng inong. Khulwah, sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Meunyoe na sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam, dua droe ureueng inong mantong, hana kheun khulwah. Apalagi kana mahram lakoe. Hah? Anu, bu, orang keluar. Peurumoh gob tacok, tapi moto tabalek tanyoe dua tasagai lam moto. Nyan, apalagi goyang moto. Nyan kai makam rumah aju. Masalah pembicaraan aurat ureueng inong di luar publik kan kiban? Di luar? Di luar umum dia. Dia peue jeuet deuh muka ureueng inong. Pendapat Ibrahim Bajuri. Gobnyan condrong kepada pendapat Said, apa? Iyad, Ibnu Iyad. Yang menyatakan wanita sekarang jeuet safiratul wujuh, tapi bila aman fitnah. Meunyoe ureueng cantik-cantik that, ya, teutap geuntreuk malam pageuh, nyang ka hareuem cit, nyang meureueng Zaniyah tanyoe. Nyang meunyoe keu jinoe kheun jeuet, tetapi pendapat muktamad ulama-ulama awai, ureueng inong ka ureueng jak-jak u luwa. Maka posisi ureueng inong adalah wajéb tôb droe, walau jak u luwa, dan jak u luwa nyoe niet ureueng inong. Niet. Tapi jinoe ka lheueh ureueng inong jak ngon ureueng agam. Nyang ka meubalek hal kan? Antara meubalek hal keadaan. Tetapi han balek huköm pendapat muktamad. Ha, cuman nyang keu nyan. Bila teungku-teungku neukalon peurumoh hana pakai cadar, berarti na pat dong. Sampai neukheun keu teungku nyan, memang gawat that teungku nyan, peurumoh atau pakai cadar jak. Sampai neukheun. Ha, meunyoe nyang geuyue pakai cadar pih, nyan na pat dong droe. Jadi meunyoe masalah khilafiah nyan, hanjeuet nahi mungkar. Apalagi tak ada surat-surat ikeu mi kan. Pasé, ya, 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 gawat, gawat, gawat. Dan jinoe kali lagèe nyan. Padahai buet-buet khilafiah. Hai khilafiah nyan meunan cit. Khilafiah nyang hana muktabar, biasa ka khilaf. Hah? Apalagi nyoe na pendapat nyang ka geutarjih lé ulama. Hai, Bajuri nyan ulama, malem ureueng dan sikah ureueng lom. Ibrahim Al-Bajuri. Ha. Bila tadong dari pendapat gobnyan, tanyoe terlepas mungkin, kan? Ya, ya. Meunyoe uroe nyoe gara-gara mutazayyinah hari ini, ka dihias droe. Nyan ka laén lom. Jadi, nyoe safiratul wajhi mantong nyang buet gobnyan. Kan sampai ka mutazayyinah, ka icet muka, ka iboh nyoe, ka iboh jih. Sehingga kadang-kadang watèe mutazayyinah nyan pi gura jih na. Ka lagèe patong ureueng sehingga hana syahwat lé. Hana lagèe syahwat. Ka brat that ka lewat. Ata leupah tadi kan. Ka leupah tadi, ka leupah tadi ka hi patong. Ata iya dah utama ya tu kan. Kan utama, kan utama sorot ye mek latih utama ya tu kan cik kan kan. Tapi nyan ka hireuen, ka hireuen bak tazyin. Ha, tadi ni keu gob lom kan. Jadi kan oh safiratul wujuh mantong ya. Tiba yang safi tu bahasa safi itu. Safirah, ha? Safirah. Safiratul wujuh. Berarti? Safiratul wajhi. Nyang keu teuha muka. Ha. Hana apa, hana, nyang lam bajuri na, ibarat jih gaya nyan kureueng-kureueng biuk. Ayah, masa dia menang jak KKN, menang mahasiswi jak KKN di luar barat. Asai tetap nyoe luar barat ka hareuem, kalau jadi dalam. Ya. Kadang kerjaan karena ditentukan oleh pihak kampus tu, karena keinginan droe. Memang hanya pak ilah lain. Hingga nyan tu kiban. Nak kira masyiqah karena lebih teruk. Hana masyiqah. Masyiqah nyan hana. Nyang teupeu menang. Kan, nyang keu. Meunyoe ureueng inong wasiqah bak buet wajéb. Adakala buet sunat hanjeuet. Meunyoe nyang peureulèe peugah nyoe yue jak lé kampus na buet wajéb. Buet sunat. Nyan tergantung kampus. Peue kampus di Sayong, meunyoe hana kampus nyan maté teubatai udép, hana wajéb. Salah jinoe kan lagèe bunoe, kampus nyan kan lagèe ureueng jak sikula, ureueng jak inong jak sikula manyang-manyang, kan lagèe ureueng ba moto bunoe cit. Tah hana wajéb that peureulèe nyan. Sabab nyang ubé buet nyang wajéb, nyang wajéb ka wajéb seumeunadoi hai peue kheun wajéb asalatan, asai dudoe-dudoe. Bila ék teulatih ka hana wajéb ka untuk pruet sagai. Makna jih wajéb tamita raseuki untuk peutheun udép. Wajéb peutheun udép, kata nyoe. Ya. Jadi, oh ka meutheun udép, ya teuh manyang hana wajéb mandum, mandum hana wajéb. Mangkeu peugah, ureueng inong geupajoh gaji. Ya. Watèe ka abéh masa ihdad, watèe ka maté ngon lakoe geuh siga minggu ibi pri lé sikula. Peue jeuet geujak? Hanjeuet cit. Geuteubiet, geuteubiet keudeh. Asai bèk hana peue pajoh watèe geuteubiet nyan. Meunyoe na hareuta laén ataupun na hareuta laén, geuteubiet, geuteubiet, na hana wajéb sabab geuteubiet sinan. Ha, sabab ka na hareuta laén. Cuma meunyoe apabila hanjeuet geupeulaén, hanjeuet geuh nyan, nyan ka laén cerita. Jadi ka wajéb geuh nyan ata nyan. Ha, geupeutheun udép inan. Jadi jinoe maka jih ureueng inong geutanyoe solusi nyang pertama ilèe, apalagi karena kampus inoe nyang hana payah jak-jak jiôh. Jak bak kampus-kampus kan. Ya, peugah. Na sikula, na sikula nyang jeuet jak intat kan, intat. Hanjeuet jak intat, jak jok bak pesantren. Apa intat, jak intat tiga, bèk di uroe jak intat. Kau kena kami kamah ke, kamah li kamah ureueng nyan kan. Hai bak pesantren, kamah li kamah, kamu ka mukim. Salah ni lukon nyan, nyan, na itu biar na pupu. Kiban, tolong. Macam tu, eh. Nyan lambung aurat cit, ya. Jadi, pokoknya, karena kita kadang 80% leubeh, kandungan ureueng agam, ya. Agam. Sejauh mana ureueng inong dia periksa, mesti bak spesialis dokter kandungannya agam. Mesti na belanja, mesti. Di Banda na, dia berbelanja, transportasi na. Inoe daerah Beutu na. Nyoe apakah membolehkan lé geutanyoe nyang na transportasi dan na belanja di Banda na dokter inong, inoe na dokter agam? Na wajéb jak keudeh ya, jeuet inong. Nyang ka itamah hajat kan lah, hanjeuet geujaga ureueng agam, ureueng inong kecuali karena hajat kan, macam darurat hajat. Nyang ka darurat ka leubeh lom. Nyoe ka hajat ka jeuet. Jadi dalam arti nyang na ureueng inong ideh Banda Aceh. Sedangkan geutanyoe sukar belanja dak tanyoe Aceh ataupun hana sukar tapi sukar watèe. Geutanyoe Banda Aceh. Maka hana wajéb jeuet inoe. Jeuet inoe. Apalagi na ureueng inong hana beureh, tinggai jarom-jarom, watèe geusuntik tu lah, watèe biasa tadeungoe. Ka tinggai keunting dalam pruet ureueng, nyan buet inong. Ureueng agam beureh. Nyan pih jeuet jak bak ureueng agam mantong. Apalagi sigoe teuk takalon. Ureueng agam, walaupun gobnyan doktor, hantom kalon ateueh pruet ureueng inong, kalon bak layeue keudeh. Geumat inong geupleue, inong kalon keudeh mata ateueh layeue. Hantom kalon. Boleh apa lagi lah. Ada kheun doktor inong. Óh lheueh nyan watèe melahirkan pih le bidan ngon doktor, sidroe mantong doktor. Bila ka masalah bari tangai inong jih, mai bak bidan mandum kan. Jadi, dalam arti meunyoe na lé pengamanan-pengamanan, ya, hana khulwah, ya, hana khulwah. Ya. Dan hana takok na hareuem, ya, bunoe. Geubuka pruet, hana ié di pruet jih sapeue hana. Lakoe nyang geuduek inan lumpuh hana ikalon di pruet. Geubuka pruet, pleue ju di pruet, kalon ju teuli. Ha, nyoe seinci, 2 inci, ka teuga komputer, 3 inci ka rayeuk. Hah? Deh, Melayu. Ya, bak pruet inong. Bak pruet inong hana meukeusut. Kuatkan hukum nyang masalah nyoe, kamoe baroesa teumeunggai, Abu Yarham, Abu Tumin na geujak u inong. Ngon moto, teupeh sidroe u inong laén, na komen bak lôn, Teungku. Hana mahram. Ha, itu. Jadi, kiban solusi jih tanyoe jaweueb nyan ulama meuninggai. Óh lheueh nyan geujak ureueng inong sabe keudroe-droe, peue na teujadi fitnah nyang ureueng inong. Ya. Jadi, peue abu, ayah, peue takira sabe keudroe-droe inong cuma teupeh sagai sidroe nyan hana teujadi, nyang hana gak meuzina, fitnah. Ata hareuem meuzina ngon hareuem meurantô laén-laén jih. Meuzina hana, meurantô na. Nyoe meurantô lagèe geupeugah lam kitab, bukon. Boh jinoe peubuet keunan. Kinan meusak-sak, peubuet Ka'bah geubri jak meusak-sak, geupeugah ulama. Hah? Apabila Ka'bah geubri jak sak-sak ureueng inong keunan. Pulang meuninggai ulama. Dan hana meusangkot pih ngon jak ngon ulama meuninggai. Sabab ulama meuninggai kan takirém doa. Man tameudoa i rumoh ngon tameudoa keudeh kan saban cit. Saban nyoe hana tapeubuet hareuem, gét meudoa i rumoh hana peubuet hareuem. Geupeusapat lom jeuet saboh gampông gurée inong inan geumeudoa, seudeukah kirém. Tarek sinan kirém, kirém seudeukah kirém. Peue nyang sapat-sapat keudeh, ureueng ideh hék, tanyoe hék. Nyan tapeugah lom. Ideh hék geupeutapat ulama-ulama meusti. Teungoh geuteurimong ulama, geuteurimong dayah nyoe, dayah. Ka jak rombongan ureueng inong, ka teusak-sak ngon ureueng nyan lom. Macet. Macet. Seubeunajih nyang keu nyan permasalahan, nyang brat tapeugah. Pura-pura peugah Wahabi, ya. Katakanlah Wahabi peuhareuem, akibat jih nyang lagèe-lagèe nyan. Bila terjadi nyang haram-haram. Beutôi haram-haram, jak ureueng nyang hana mahram. Nyang ka beutôi hana peureulèe. Sabab bak sunat takziah deh, neubeuet bak sunat takziah lé mantong. Toh nyang sunat takziah. Toh nyang hareuem takziah. Peue meuninggai ulama, peue kon ulama.